Pab no tuaj mus khawb kub lawm. Khawb kub pem lawv lub roob no nim no qhov, ab tsi qhov qe dub qhov nplaum. Tuaj mus khawb kub lawm pab no na. Ua neem los tsis laib neem lawm ces cov no yog tuaj mus khawb kub no na. Mus txoj kev no rau pem. Mus qhov no pem ces mus khawb kub na. Peb rov qab tuaj txiv Xyoob mus xov tsev teb na, xov tsev thaij neem na, qhov tias sab peb thiab peb los tsis muaj chaw thaij neem li na. Ces ua ib co tsev coj los thaij neem no ces peb tseem ua tsis tau tiav, rab no ua tau ib lub sis twb tsis tau xov. Nej qhov nej pom pom ntawd ces, no ces cov no, tus tid mas ncho pa lug xwb. Tuaj sab nrad tuaj ces kuv cov neeg ej nyob nraud ces ab, koj lub so koj ntshe los pam av tau ob peb hnub no koj twb tsis tau ntxhua ntshe tau ib qab phiab as. Pog laus, ob hnub ib xwb mas dag. No tab tom txiav xyoob nkaus aib huam nab. Txiav xyoob, txiav xyoob ces coj mus phua ces no, ces coj mus xov nruas. Hnub no thaum ub ces ua no xwb tiag. Muaj xyoob li no ces txiav tau xyoob ces mam ua ces. Tus koj mas laus, koj mas ruaj heev paub. Koj mas thiaj tsis tshwm kab os. Tab sis mas tsam ke ub ke no xwb os, neeg maj mam na. Xav kawg koj lub hauv paus hauv ntse mas los. Qaij. Xyov cia phob tus qhuav saum koj. Yog txawj dwb khiav mas. Zoo siab dhau, xav rub xyoob dhau mas zoo siab tas tas li. Mus rub. Puas tau noj me na? Thaum li neb tom zoo lawm, tus txuj zoo lawm. Dai tom hauv paus lawm me ntxhais. Ua keej tiag tiag, cuag liab kua puab xwb. Maj mam me ntxhais, hav xav. Ub, me nab nws daig siab heev no. Tus liab cov ntoo ua kom co tau li no. Nov vaj. Tus xyoob ntev mus no puag saud, co kom laib los na. Ib leeg muaj ib rab phom. Peb tias peb xa phom kom lawv tuaj no mas lawv tsis txaus siab ntag, yuav tseem kom peb cog lub ntsiab mas lawv mam li nyob dub pob. Lawv tias lawv twb muaj phom, peb tsis muaj phom. Peb cov phom yog phom tua mos txwv, ho lawv cov ces tsis yog phom tua mos txwv. Phom mab fais li, lawv cov mab fais. Mab fais ces ua tswv txos hais nrov koob saub puag tim tej roob. Phom txaus dej. Nej cov phom ces cov phom tuaj thaum mus tiv maij. Ho peb cov phom yog peb yuav tua nej tua lub sij hawm peb yuav chim. Phom ib yam li os lawv tus. Tsis muaj phom kuj hais tias tsis muaj phom los pom. Koj twb hlob wb txhob hais. Kuv hlob mas kuv kwv ob tug xyoob pob, nej twb kwv ob tug na, ces hlob. Tshuav tsawg tus nkawd? Twb tsis tau txiav li. Ib tug no ib tug.